FKF Premier League. Alright. Tiangelinge saa sita nitakunjua tena dakika 45 kwa mpigo. Asante akuru kwa Henry Gongera egesero lingire na ndivyo hivyo igekeke sana kero bosi mocho motegereri nyuma yo gukora bono tegeto chake chinkwana na mzungu uyu ni lab technician asesemelie chipara so asijide kange isatu igachire bosi ngoja kadori chinkwana moja kwa moja usiguze kidude msikilizaji wangu ikiagana ndote ku understand inkigego kiabase chipalechi aye numuremi amanyekanye na mango zepa yo akolinda ebimeli byawo kurwase obukendu amono kuya kwa mato asebimeli eliogeri boigo na 50 WP asechirita emirongibere cha mache ekerugusyalira amato y'ibimeli byawo ase Agrovet ndionsi eri mbarabare na sore eri gukinya obulimi bw'ibyasi chingeni n'ekinyanya cyao Osho tena 50 WP kinga ya kweli faida tele. Osho, we grow with you. Safi kabisa msikilizaji, yako kwa MC Migi champion
toko kora samples soil samples toko ande field to pick the soil samples asa chipara chichieti una serikali ndio actually nje nkuwa kina kera ende lab technician kuwa kanda kera serikali toko very field ko make sure a contract ya kore para ya rosire para dieta kei. So engineer Mzungu, so far so good, you have an experience ya 7 years. Yeah. Asa mangana yubo engineer abwa mangana ichipara. Yeah. Nekara tuko na chipara na really kwa civil engineering. Yes. Okay. So far so good. Yango tora understand kwanza ai whatever okokora na kena gusekera. Kera. Kera. Yeah. What's the difference between kena na is it kura? I don't understand. Yeah, ntubate kura, yes. Ntubate kera, na tukatura kena. Yes. Yeah. Chitabauti nchile cheche kero kendo to some extent. So kura, kura ngokore mna boniga okonyora kura okora na World Bank. All right. Alafu na kena ne ya okora chi Spur Highway mna chi Thika Road. Chi mna pare ya ito ya Kisii Kilgoris kwa napaka Nairobi. Right. Na bana kera ne chi pare cha Rural Roads Authority. Yeah. All right. So aye chugudi na chiro chugwate banchirije. Rural Roads Authority. Chie binyoro bano. Chira mi chinke. Asante sana engineer Mzungu. Bono ligatura agenda sichipari kigera tuarole chipara. Nkora turabante kayo chipara chikorosigwa. Babugate bintu getu bakona guchina maiso ramba engineer mbantu kiaba. Geringi chimashini chine chiagi. Chine chogo pima obogare chibwe para na ase para te bano banna bago design para. Bani bakuru ku surveyors. Okay. Bano chi machine chiri echiro rapa pasire soko pime para. Erinde omaete para nebwata para tori konye teri ko pe kungokobe chiete gosene akona gete egende rioka elamine tofauti elamera wikepi mune machine eri eoroki because ekeregarie ko move ose kerno ene chi GPRS. Yes. That's why chigutora chi GPRS ekano ene GPRS ekomoreka ekoroki ngakie pare yeta keregueta akore kwende. So those guys are there to design the road. All right. Yeah. Kira na boko barora babugate gento getonda ogenda ase getuimukie moti getentambe ono ko staff igazi yaendelie egasi staff like muna bana chi kwende chi coordinates nchiri chi gotoka se staff right bane machine eri GPRS ego ekrea mori kiroro na riego ko imba igobane njire mo bago design ye para na konyora se agete kona ba pimanga ke kona yeta kere ko kogenda. Okay. Bano to konyora ko tena kida zo tari konyora pare nyingi stari gutwara chikona chire that sharp. All right. Okay. Konyora kona ire ntambe tuwe onchore irale. Yeah. Akora ne kona lakini ya kona ire ngororo tu. Aiko ngumu asante. Mwacho motegelio yakuru kwa engineer Mzungu nera tulinera igase studio. Engineer bono timanye tinga chipara tuorore chikorosigwa ntubwate
contract mochake go deal ne pare yo bono ntue tore abantu ba maiso be serikali ndio because a contract na bao kora ndio na bwa baka abantu ba bao kora soil samples lakini mba konyara gokora boka because ekarago ekorera na bara akora bintu bitai ekorera na tete ko move era bona bakura materials chire cheap okorega asi agende. So what we do first as a field to okora alignment. Yes, alignment we pick samples nturiko chipick as a side yam netoko pick nye to teba toko pima 200 meters tualema to pick. Yes, nerira beri toko pick 1 meter deep one se toko lema toko ike meter yam then to ma ocha kolema bono toko rusirira bari toko chigopime lab bono ekere twa ikire gabu epare tarakora ukende yons aina bogo rabantu bagocha nechiguni ne gari gete gocha ere na abantu babwate amakombe na bintu bindeiga ne bichiko bakolema epara bakolema bana bokumeke abantu hankike bakolemera. So first gocha kana left hand side toma gocha center toma kwenda right hand side. Yes, so na batoko piki go kwenda tukara nye tware ma kurma ga go se 0 tuacha keroro tware ma left hand side bana toko pimo 200 meters. Yes, then toma yakolema center twale ma deep 1 meter deep. Yes, na twagenda paka twakole para twakora alignment. Yes, ekara twapimire such a nini in chain this like that then twama yakogende lab to dry that material dira bari twanda twali peka twalinya kulianekera n'ikipani nchiroro tukwanekera paka chioma dira bari rioma ekara riomire twama gochaka gokora PI. Okay, kopike erira bari rikeike twama yakorichunchuka twarra ngakirire smooth angana. Okay, so rira bere ekara twapimire baona kuruga ige ko tobere raisi komanyanga e contractor kuruga iga nto actually nkomanya tono ene chisimiti chake rotume okay ke bantu batari komanya. Okay, bono inki mutago bimera liro beli buna mwalira balire libese liyo kamogo momoyo kira bara tolialia mupimera mubwato kama chivu ngalira beli ngorosirire barosi ndiri korosi ira bari to konyara kolipima libwata maji nindu to kobeka maji baona ali to kopima. Okay, yeah indu to na kidazo wana ne contractor field ta gocha na macha cha ko kumura like ta gocha cha ko kolipima ta gocha cha ko korega siembure gotwa wani se embure gotu e pare goten kora macha no mobisa bwira teri ko igwana yeah na ne chi portals chi nyingo ko nyara chi para chi mogete ne chi amacha kogera one se amacha nyora sago stickiga o maita bantu bari bakorukunga surveyors na mo inspector bare field purpose ko make sure para tebwati asa amacha ratenene amacha ko ekero ko koronye go kor para kere korosigu nko ipara nko gatigati ko imoke go twara ko mni mogete left side siaba mni go slide erinda mache mbura netwa mache tariko takire ko tikara lamigo yeah so macha a stagnant ase ipare lami igo there is a likely pare hiyo ebutoke one siaro siria katonga gasini mna chikari chende tagweta mete kunya komangoka. Okay, and that is why bitonge bako beka chiportal shira buna daraja moja aliokoraga ntaka keiga kamanya kuiguka kaba bono epara yasarikirani asengenje pare yere busy bone gakonya komangoka kwanyore etongo kyabereken. All right, yeah bono lira bili muomiri esababu muomeria muri gopima lira bali likendu siri bwata mache muomiri. What next? Next etoko twara ebichunjugo ntobwate lab ntobwate bichunjugo bire in layers iko mota linuke bango chora to pakalinuke twakore ento iko kupiai. Okay, bana twapimanga like kero kori cheki aka machine ngaroro tobwate labo ogopimera kwa how deep ekogenda erinde riraberi ane karabono dire yan na ene kare gari gocha tete bono ekere pare tararosigwa ere tu kawaida bana itu gekoreke pare tu arusi samples ere it's a normal road. Yes, pare ye ekere gari egweta nkororo mne gokwama so na intumune karatore lab ebintu mbere tokopima ngakirira berire soft yangana so material kitutakera koreta erinde be strong pare te chigwateka. All right, yeah kero kende ekero mokrosi palechi watebire ngopima moriro bana ne mwabeka mwamanyanga kigali kerego chigotacha nga kigotacha totebe
esababu enene kabisa yogopima liroberi neri esababu ene yogopima liraberi contractor takonyara kuwake atabwati those results chie lab esababu eye kotokonya okay bono mono negentege otokonya nga once mwapimire lab mwairire samples cia lab ngotokonyerire muna koru point A muna bono topime totebe muna bono korubosongo gaiga paka menyingwa para tebwekaini gosira bandi bwekaini mara baya ari tofauti na atagete chi material chire tofauti so ngote bana mukumanya na bomwekera mwapimire na bomukumanya bake simiti etakere gutumeka ngaki muramanya simiti etakere gutumeka ekera tore lab ntubati chi machine chirororo na intu muna togenda takopima ntubate etonga muna banyagitari actually because riraberi ekera twaripimire ndio after twakorania mangane material ogopima material kwende lab yetwaire lab ngopiki tole naanda omorom mo contractor ta kogenda site yo moro mwagoro moro munde bwensi mo emero muganda turi twapima omoro moyo togopika ye twapika kurwe kone na hari ntubate moyari moino twapika gatigati so omoro moyo na tokenda takonyo pike tokonyoire lab togopima abayiga ba omo contractor munagenda takonyo yo konyorete field bado naande togenda takonyo pima tokogendera konyo pima because omoro moekerenda takonyoya gochigati baro tari ngoro ori exactly omoro mono enda tako change bone karenda tako omoro moyo kunya go change nande onakyo konyoro omoro mwasoyire turi koyua tokonyoro yire side ya moyoka okonyora sinare bayete ga baka change bakagenda ga bakatiko yondoro okumenya kinga kyomuntu bana inkole maiga omoro muri tokonyobwati ori omuyo ori totagete yogo swana na nari totagete that's a field so far timanye tinga umanye tekere pare cross wa chigari ngo eta chiro chibwate obolito bole jitabauti timatinga egento bune kingo bakere consider ekero chipara chikorosi wa nga chigari chigo etaga kera ntobwate heavy commercial vehicles ntobwate chikaji saloon chigo eta nakadalika timatinga bintu bune binkurigere ligubire articulated vehicles ngo eta chiro oro chibogole timesige mengo gokumia so timanye tinga ekinkebe consider ekero mukore mane chipara chikari muna bone ge chipara chito Jonesp chire design chiko chire designed chi obolito chira abogoli 10 tons 10 tons kero gukwana in form of tons igon community like obnobo litobori chigari chito chitakere gotwara that's why to bwata kwende to bwata chigari chigo pimo borito ichi chigari chinene nchi etani borito bori chitakere capacity chitakere kobogori that's the capacity yegari itakere kobogori no ngakina gabeke gusi 10 tons nakugule so tons ndito janda sike gusi lakini tons 10 whatever 10 tons echone chyo obuna bwo litega ali bwana reta gutwara kere goita separa asebe ebipime bibekire goeta ase gopima chigari chi buna heavy commercial vehicles korabaka jibasi ngoeta chiro eratoke gari getaneti 10 tons 10 tons nkiye igo nkiye koba usego community like epara na bego crack asina rokonyore tari that stable betari kirase because kanapi makoruga iga tutebe point A kanapi makor point A to point B asina tiga nta pima because tutebe na pima ina change sire ko chakra 00 mpaka 100 meters na and the next thing and 400 meters iga mpaka 300 ni mpime ndio because this material era so etagatia but iga gatika tinje muna mwanya bantu timpimeti so what is there egari na bego ekogere pare chago crack ase okonyora na asora nyora tari that strong na gonyora ne nyumba no agacha lazima tu araga crack asegete so chi tani chi one chi etaniri epare onye teri that stable ego konyora ya crack konyora pare chago twara portals ne bintu mnebi so asogo pima weight ye chigari ebitaseni kegeranga tegetaseni tobwate kigopima chiro kerange pekererongo kererongo so esababu enene yebitaseni biri byogopima bolito bwe chigari nasengencho iyo kolenda chipara nchikira kiko se sababu endenero
ya egenteta no korenda safety yo monto yo bwate gari because onye overloadly Yes. alafu ne kende o kokorenda safety yo monto gweta na no yo gweta para because gari ndabe go fail. Alright. Ekende no korenda safety ye chipara cheito. Alright. Asante sana mwanjo motegerero yakuru kwa engineer mzungu gendo tukurigerera simambia bono nganga kichipara chikoba chikorosigwa process neri ntubwate sombi areas ase unebirubo ase binantabire timaiti abonga kimoja mwapi maliro banaende ngakigwe chipara ngakigwe cha yarosigwa Bona alieko ekole mu deep. Kera bale mire deep then kwa bama yakonyora se erira barire just stable akeigo. Then kurwa butwabeka atwarigie material amagena. Yes. Amagena aitwanya beka abwatanaiga. Neriyo bano omo tegereri ta konyara komayenga kina Barocho online you are live actually. Okay. Babeka amagena ariga. Yes. Erinda macha amagena abwate amagena abwatanaiga erinde space eribagari yatoka. Yes. Ribagari yatoka katikati asa macha yagweta tari gukwama. Nseye para because once e para regweta gochia macha takere gweta gochia ite. Yes. So macha at the moment yakonyora space ya sagweta tari gotenanse bona pare teriko irabariri enyore kwende bona karo moro muri obekiru because moro muri ko mix wone simiti bona turiko nyakonyie para korunse macha ari anyorere chingora amabaga sagweta akaenda rioka. So amagena ya igakwarunse amagena yabona kwaru atwara abwatanaiga atwara amabaga. So nakukutabana amagena getata kira ari designed. Yeah. Okay. Bona amagena ya gago bachwa. Ekobwati nese kware astoko rusirira iri amagena. So nabokonyora rosiribo. Yeah. Tima tinga kia te koba costly go say okay in terms of cost ase ligolirio korosi go say ligolirio korosi para. Totebo mu engineer oire mirimo yo korosi para iri na Swambi area ne pare nomo era sagi ya se akamuku in terms of price nkubwe kanere ata actually para bantu ba ukaga monta wakan once wa korana para monta wakan ugo para contract wakan 2.5 kilometers o koronye kora wakan 2.5 kilometers. Yeah. Inazigi sababu ne ringa para is very costly. Yeah, it's very costly. Kwa erosi. No isa korieria kana no monta kwa rega se para na bogo stoga ki this guy is spending a lot of money. So para is very costly. Yes. That's why ba wakana after 2.5 kilometers. Yes. They pay or imna once ya kora tuari ka results go chese ko nga ntuntu a korte che bantu be lab tuari ka results abantu ba nini mo survey ka results no mo inspector na ro ka results chai alafu no mo engineer na ro approve or wakan. So ayo korane government go se private sector. Nchene government go koranero. Go korane serikali. Yeah. So ayene lisoria serikali. Yeah. Okay. Totebenga between now the engineer olio ile korosi para ne lab technician. Yeah. Ngo dependent ya soyonde. Go se nga actually ora kore mirimo yonda tayo. Ngo lete ne bweka. Teko nyarekana. Yeah, there is no way. There is no way. So who is important than the other? Ngoro ibwengenje monako boyonde. Tayo tari wengenje. Like na benga nga ora tabe kiare kama se biara bia magoko se bia magoro ngankero getabu atigasi. Mono ane bia magoko. Goso montago tebinga toko nyara. Ite ndani kiare kama. Toko nyara. Toko nyara. Na benga mno wana tabenga na kotoko waki bila surveyors. Bani obago design para. Na no mwinjire na era tebenga like totebu go se moya banta tebenga na bako wake without a lab technician. There's no way. So let's say parango itera sigete. We have buildings. Yeah. Especially keruna ayego tebako korana na Kena. Is it Kena? Kera. No, Kera sorry. Watebako korana Kera. Konyo role para ya rosigu. Unabono Kena ngorandi bako beke bigingi. Konyo robeke tegentugete Chibikon. Chibikon gete ekalisi komu monto. Babege to. Ne yende kale mate. Nero ekalisi komu monto. Komanya konyo rango monto yorogora neli entenya ke nyumba chena gajete perimeter go nero. Mwacha mwaka kuba bako se konya kale roye para cross goyo omia.
okoba tabwati chinguru timati such cases singa kimoja mwachi handle such a case ose muri ko deal nacho kera mokoro in terms sekere pare korosu in terms sekere pare korosu e pare eroro papa sile soko benefit omo wananchi wa kawaida yes na bantu ba okore biashara so the moment yoko nyore biashara mbiro bitakero biko ba affected mbiro bira bitari konyara go avoid bine mbiro go avoid so esingencho boni gato chito nyore go sene tatebe go sene supermarket era sigete yes supermarket ye okonya abantu abange because mbaro bali kiroro right ebintu mbira ntoko consider ke mwanya abantu so sometimes we don't nturiko gedanga ati omuntu neriyente nyego sigento gete we consider omuntu igabaro tokoroserie pare yes ngo benefit yare kurwa sigenteke yekorusiwa the reason was to why nabori elio twarora abantu abange okorro omuntu agachitebu yere singin chamanyikaine atakire ko ba affected ne para ta ko ba affected oyore maate kwanyorere ga ko ba affected singin jatabwa ati chinguru kwanyoranga karokende mbaka abantu baachire members of the public baachire batagete ko kani none contractor ngari ori ne para ratige onye go kunyanya soyo inkyo tago chire uchiabwa selintenyi so in such a case ngigo je kiabo kwanza yenteke tani ntumine kinge konyare kana selami king kere impossible aselami aselami one sine lami ya korosigu korana nyago din pare jinde chirecho lakini one sine lami ya korosigu elami ya korosigu because this is a permanent road bana terige ntoko chiko tebanga o engerioyo osokore kwene na surveyors one is very field egasi abono go design barabu mune machine ego maitene machine ego deal mbariko deal na muntu ene machine bago deal nero so that machine erone nera korokinga e pare itakire ko etaga itakire ko genda iga na kia kora chi machine okora chire field na machine turiko nyengaina okay to konyara and now that is the reason as to why moko work na surveyors ikiramba what those maps igonye para bakorosi igonye abete designed ngano yatakire gwete no yatakire gwete that is why konya chinyomba chiko taguru bana nchibwati option una sinare na Nairobi Taj Mall enyomba ya taguru tienge ne sana nande yengo benefit abantu abange lakini ekere para inge gwete chi machine chia sabirika no ego tachaga to konyara go avoid to konyara go avoid pay and if I may ask, this Kena, this Kura, and even Kera, you got independent? No. How do they work? Chire chiko work under government because terraisura nyaro montara pasakota banga as an individual atabengo bekare lami asigete. All right. So iratoka nga omo contractor surveyors ba beke batumikira machine chioro kiri parasita kiri weta mo contractor obera awarded the contract uchire site atakite ko kolemere moyo gochaka korosie para you have tested the soil everything kila kitu iko sawa the contractor is set to go omayako nyora members of the public baterenga contract tayo koragasia ikele parita kiri weta ngwa fangu tu affect ire kweli ba mutindire what happens reta bwati kobwa na benga boni go win contract tender yogo supply no nebinto alafu onyo le public ya demand inga muntu ndo taita supply ebinto era bono era gotigere serikali igore serikali go che arigerili because inkorgerili bare oyogo kani gutakora gasiga sababu chia maana na chige kore serikali korgeringa sababu ya maana ekogero muntu ya kanunererie onye mubwa sababu chia maana bado nabo muntu ya kore gasi serikali mo security bana kwa security akore gasi because you know onyo ore omuntu akore gasi na sababu nchire chiragera abantu bakane omuntu ta kore gasi anda konye tariko ba consider because abantu serikali na neri chikondro ronga wani so monta winire tenda abantu mbatakere ko egwe gasi na ne chia magoko no ya onya monto so merita mane chi paro onya understand it na bara ko egwe gasi akore so ebine bibinto biragere ikegera sometimes ngonyora abantu bane badatinga bamaito buli muno bwabo bamaito bwa batari served ya separa na kadarika so no omo chando go chorwera so asamagana maintenance nero ne tagete bado lira bagopima gusera bagokoru in any way maintenance already go parinja akore tu bono te tagete nande kuende bono already results cha enchi koretek chiroro chigo pima into those changes so maintenance yake korwa a contractor bago chaigo bono tatageti mo safea tatageti mo lab technician
Okay. Asante sana jideka ikomiche tigere koraga chinsa isato chebono mwambie mo tegereri murobili ko mu bincuri mino rora sembe otule nsemo ya kane imeye studio no tule na engineer mzungu ukondera mangana yengenjo sana igoro yijipara nkagitinga gwesemiri kwimanyirie kero kina bera tokino bwateli boli ntogo siekerera na botora ko eri bagasi nchugo twakeresi megase studio tubwate chisimi berega tumanye gukura chinkwane chi asebono mwacho motegereri nyoranga namba ya studio 0706181822 na wego 0796988630 unaweza ukatupigia simu moja kwa moja. Meanwhile naro kuboli gaiga nintagete kuebekere para guchibone for example ntagete mbeka karami guchibone ntagete kuebekera ekegero mayete serikali ero gemanyete nga kera kura kena na chichiko kole mirimeyo njenta kenga kingo bekerane nindi gyabo bisakoro wa kura gusekena bache bambekire uchibone nanya koraza ndi bichwa gukora boigo nanya korra muntu ndi bichwa gukora gento munekyo ndio neri manyete abashimiwa bange Yes. genteki ndataba it's very impossible because ekeren korigeno na abashimiwa bange ebago chibakemba baetiche para chigwetange na mwae ekere yetirange na mwae bachi beka se then budget bana eka budget alafu ono request e contract ekera ikira ali mwae Yes. sinze ere no are kerogo mo request mo ibere no bo mita gete kai iga bwaso oso igo chimwae so terigento ke keraisi go ngora imoko gendo chiko na benga like to konyara ko ina bengo cha ko yani ngae ubaji beso cha ko gore serikali like ngonda yani ucha kuwakane serikali so serikali generate ko regulate bintu byaye yeah to bara muna abo binte bimbiri konyara you cannot personalize yeah to konyara yokora na babunge no gutumike birogo gaki yako iberega getera digo chiabo nere ga koiba tugake ugo mita gete Komonyorera ga komonyorera gose ogoso to kwanera like mna ntubana ni ntutoko konyora to mo contract ga sien kongwe field Yes. like ntutu we are very unajua ntubana to work na results chiri ndio because I work kare toko genda gose no mo inspector ka to mata those results mo inspector are ga nere riso bono riito Yes. muna bantu be lab nere riso ria omo engineer Right. so mo contractor no mo inspector mba konyara ko yani ta konya mba konyara ko tuara terms sire chimbe ekera baregeti Right. because ikababu atane na results chi lab omaite mo egento kere abantu batamaitinga contractor na abwate abantu baebe lab yes na serikali bwate abantu baebe lab contractor ni bwate mo inspector ne serikali bwate mo inspector alafu na the same pa como saber yes actually what you're saying is very true kiagara no nyana ne county government sekero bakoro sipali chiabo umu engineer bwe serikali county naro yeah but in the real sense contractor ibato aba engineer bae Yeah. all right I think I've gotten the point na ende reason being whatever nga mundu ta kwera oseria yani igo muko kwa kikolengana ni liro baliri mwapima ekero mundu ta kunyara kogenda isiko ya ye asimu apima yeah iratoka na bwate chinguru nere na okay igera tayo serikali whatever nga gente kingekoba ngekonyara kana sababu goikari gyose ne contractor igoja komaroseri pale yu yes aya goika yani amachiko naro ayata mwanjere yata mwanjere all right tiato bote simibere to koro morohrio yo kera ndo cheganga nya komesa chire nkayo mugusi halo Dudu si wakire bya kwa ngale mugeka nari ko borio umunjini ngaki para nere na bono inche nkorgo suneke para nere asora ta korutieri ari asoko karo sedia ta gocha kirwanda abo asire se tuyambo kayanda gocha soko banya biye ndio ya chiko genda nyama tutu yanda gocha gere ya bete go eko bimu ngaba ta gwirera bona babi tira bi kwa bone pare gorura ngiseidi gocha kirwanda ya mutanya biye ya asali kirega kone bona ga to no mo mutiye bona ta gwirera na to kuri igwa abandi bara renga je ikagusabe igwa nango bikwirera ni ngabona muzungu ngatakwa ati uya nataka atane kenga neke na vire gusoma kugira bako iremo etarejera ko bikwirera ni ya time okay asanta para once more ipimire inwe ala inabwa okay asante sana nafikiri tumekuelewa vizuri nga karokende para
terabe kwase gosto tebe yabe kirwa se budget Yeah. yabe kirwa se budget neche be kwelami lakini teli goeteka omubunge naranye ticha ke mini waele aganyete eche kobe kwelami iya rura maokai yarura maoka yubane out of his budget. asante sana asante so tabu ate nande nguruchio go interview ne pare yi Ta konyara. go ikeganywe erosigwe asante bone yege nteganye tegento kenyoreti ne chibestera rwe chibestera bwatuko chibestera bwatuko Okay. omo contract aso efi. all right asante sana shukrani sana chukue simu nyingine hapa enkayo mogusi hello yes Ngone yu mwinjini yura. Ataka kumuruli question nga. yes Aba msia aba itoko nyara chipali chibakora chara fruit mba. Kwa ko nyara tebe ngaya nga mwinjini yuri wake. yes Tanya ko toko rangi bara ichi ko kiba bege tubuna bara wekere mwana inchi yabo chiko complaining pali ani traro sugwa. Ai bana bago ebara bate ko se bago te bake mbuna. okay asante sana jamani shukrani sana kubolia especially counties umaete umunjini we county go ikabo nere kernere risori ya serikali ya county nga ngonyori rubone bintu mbiri bitagenderera kubolinga abanjini barabake gusengigo chekiaba totebe kero one sie kendo kia ruru totebe emonjini awinirie contract like lazima aba inspected inkia kora because omonto iga tarigere inkia kora na omonto yago chatu batuberera agende okay yeah bono negento go take serious because nere ngwa kanwale nere goika tabasa go take ngachibase chinechi serikali bono era kore gasimba agende bono goika be monitored okay na kieko era ko ganyo mwinjini kigera na baba isa koirori gunaende all right asante sana nafikiri tumeelewana simu ya mwisho kabisa tukimaliza kaimo gusiana yo mwaka kwa kwa ina magana manga mayakuru mambia ai narona ya mama ya kwa etira vuo ina kwa muburiga yes mbabu ati kimo ke ubi kwa mara me kamo busasa de korra babi tuna ke sona kia na mara mo bakubi ke nusu inchi dama ene bakubi ke nusu inchi kwa enda kusi bakubi kwa mango uwenderete upole pete tano yo kile kidango bachaji kangarangira na yabuli kya biamono sana ngatenga kwa mwigule bunabo na wabona tukokolera kya tubade de kabire choka omoromu ase para mune chiga cha ito cha chekwende echiga che chirafroad yes egento chitagete mono mono ne metaremia ama chitabasa goso airo moromu oria all right yeah eki go mangane kwende gepimo gose kende omoromu ori wani sio obekirwe gepimo kerie isaine omoromu balance tibu yaiga erole ga chega tacha igoro yes muri mete mno gotachu oko slant no ana magina ari arigati aso ago chirira baririga koririya itorire kreiso ile edi ororo bano wani sio maro muri obwatani ne kwende okonyore para na bekoraba egeke tambe wani sio metare ya kiremia pare nkora erere all right yeah anatabire mbia mono sana bwana engineer mzungu etima itingi kwa gwatora tebye omotegererie kero tugukura in 30 seconds egento ndate y'abantu baito one simo igure contract ya baire award ya sigete yes para gete nkorosi gwere tie batema ko fuatile binte bige ko ne biabo yes ge ko the moment ba okira na abantu abange ba ko reluctant no mo ishimiwo yonyeti ko so ndo nyesaba ba ko reluctant tie batema ko push serikali because ekera ba ko rara keno ene krasime na ba ko nyoro monto monga irwe gasi eyu yo se bigende ya chenji ya chiranga so it's good ba me batema ko make that follow up all right at the end of the day ngeke ko bakonya as a community na nde muno intumo gusi tiato time ko beri solia die serikali all right tutema kufuatira abantu bali tutumetali because barora soko to represent all right but yeah asante sana nimesema shukrani sana bwana asenge njoko nyore biro yabona kwa liete irango chora na ndio gwacha ende bwana no choche na ende in a different capacity tuchekora kwane kigera mangana siasa nimenye tunoro so ntoko yakwana rero tieto yabangirire litukuri ngao tuchekutware discussion naende yeah otherwise natabire mbia mono sana and may God bless you thank you all right mwacho motogere yakoro kwa engineer mzungu yotuere sirenga chiparanga kichiko korwa nkagetinga gwesemiri nabo igo kwemanyire mangana mayasinchira yobo ikerano yechinsa isato chebono mambia chinsa chi Afrika ya mochana rako gochera sege keke sana kirebosio nere Ronald Mayaka usicheze mbali.
Kisii FM enka yomugusi. Kisii FM emerongo kianda nenye enuguteyemo enka yomugusi. Rwa chintandanye chense bosi tuabodi serikali ngenjera abayigwana n'abasaye egaputegendera ko benene abasaye bakogendale bakurwana bakuitwa azikipara asengenchi asaye gane skuru mebekire egento kerina bokorana kerebobe batago tarole transform yebe kubuya teto samba nabano mambia na kanse necha mongo toyo tokonye pale bengia Kenya. Siku na wale wanasema ati wanataka kushindana na mimi. Nyinyi mbali na Kasongo na sijui nini na sijui kuimba Ruto must go. Agenda yenu ni gani? Ruto must go, Ruto must go. Hata Ruto akitoka, hiyo si suluhu. Wakati tena imewadia wa Kenya kuzungumza ili wajue pale ambaye kuna shida ni wapi. Whatever side of the political divide you belong to, these issues need to be addressed. How many lives are we going to lose before we start listening and reasoning with each other? Tensinkima aya namangana maya Kisii FM tangu chinde chonsi chitayo te weiwere Monchomo tegereria kiama kia UPA niko giatebera buna niko kikenderete kubeka miroberio yo gotingia obokoreri bwe kiama kigo cyase chinsemo ao imeyense ya Kenya. Mabulio nikagenderete gutigara kwigwekana kurwa saba Kenya kubwatekana na sabere to mugabana bwe county ya Siaya Moske James Orengo. Naboika bamenye bechinsemo kya mugonga ime yabo Machoge Borabu county ya Kisii niko basabire getasenie kegia kyabanyanyimba se chinsemo kirinde gutingia obolendia senseme. Asaye muna yanda mange niko bono ngukwariga ni mwancho motegereri no nyari kunyigwa senchira yobekera no korengana buna tukira semesa yitu ya mangana maya niko cyabire chinsa isato chiabono mambia. Omwancho motegereri bono toerera uyaigwe buna gwateka kurwa semesa ya mangana maya ime ya Kisii FM. Ronald Mayaka Mwancho motegereri kiama kia UPA ekiwe kurabana umugabana bwe county ya Nyamira Moske Amos Nyaribo niko bono kialire ira yogochia kuigora chia bisi ase chinsemo ao imeyense ya Kenya ilinde gochia gotinya bokoreri bwaye na kulikia babwatania bange inse ye kiamekyo umulikyo monene bwe kiamekyo Moske Jacob Bagaka nigatebera unachia bisi echiyo niko kirachie gotwara abakori emerema abo baraje kogendera limerobulyo ye kiamekyo bosyo bobochorio bonene buli bosyo ime yense ya Kenya kiamekyo niko boigogia singereire buna niko gekumubwate syo muwaziri omukoro bolendi boimo Moske Dr. Fred Matiang'i aseganga yayo yokori kirgo kyoborai bwense ya Kenya. Chama ya UPA iko imara kabisa nebwate chiobisi asama tukale mutu morole headquarters ya Itenya yeko iguru Nairobi Aritome State morole obisi ya Mombasa ya elire kaite ngo igurure wiki goche gose wiki korunse obisi nerere Busia ngo igurure nechi obisi kindi chinyinga of course tubwate obisi ga Kisii nerere Migori nerere Kericho nerere Narok. Most of the offices are being finalized as in joko igurwa okugurwa kukweci obisi konye ntu abati obisi cenge cinke okonye mo bwate libagalisi nini batia sama tukalire emetinyalire bere abantu abange bahorokiri umungusogo cyase chama ya UPA yagalire twanyode paka donors bali bakonyara gotokonya ase njoko re chobisi abantu bayilikira abange anye torelika bona bye kotigarta ba Mwancho moteri Moske Bagaka niko boigatebere buna omosike Matiang'i nigabwate omugano omuyaso bokoreri bwaya se chiwizara au inse ya serikali nene abwasa orokiri okwegana kwa yabuna nigara kore mirimo mingi yoko yegorense ya Kenya kimagenderera inseko egwali bageri bunu murai bwense ya Kenya Moske Bagaka nigari ngikukwana ya yemase ya monetibye ya mo kurasorogongora gusi. As the Secretary General for UPA, I want to say that we have an opportunity to bring our country together, have faith in it and have hope and fix the problem that we have. And Dr. Fred Okengo Matiang'i can be seen as that kind of hope that we have been looking for. He had an opportunity to work in different departments. He coordinated national government department, almost all of them, and he has the experience. He has walked this journey
for 10 years. He served in different departments, and whichever department he was given an opportunity to serve, you can see what he did. He is very charismatic and he works very hard. It is rare to find a waziri who wakes up at 3 a.m. and goes to open containers to ensure that children get the degree that they are supposed to be getting. And I want to ask the rest of Kenyans to join us in supporting this candidate. We do not need money from him. We don't need him to come and give us money or do anything. All we need is that we want him to be at the ballot, and we'll be able to support him so that he cannot go there to make money. Let him go there to work for us. And I know, well, if he's given an opportunity, we'll make a greater contribution and bring confidence to the government. Igogenderete gutegerera mangana maya kurwa KCFM enka yomugusi. Munchumo tegali kubwatekana no kugenderera kubora kurwa samaiso yaba Kenya ku mugabana bwa county ya Siaya Moske James Orengo. Umukonyi b'umugabana bwa county yiyo Moske William Odwall ni gabuliri ababwatani aho kurwa se county yiyo. Wechikomoigwani no mugabano Moskorengo elinde kokolemere masobwa mukolengana bunali chikoliense ya Kenya ligoteba kagokwana nabaliki bamangana magia Moskodwol ni gagoteba buna no nyenere tabwati bumanyia so Mosikorengo abereta sechinga kiechi egentoke genrete kuimukia mabori amatindi ikurwa asaba Kenya anene kurwa asaba menyi ibe county yo ya Siaya mwencho botegerali usabu kwa bero mwanchamo tegelio mokonyi bomo ugabano yo ni gagikiri gatambo kirokyo mo speaker we bunge ye county yo ya Siaya yo como wakilisho mugabana maminche eri chikasime sangerekano ao ime ye county yo. I last spoke with the governor on the 5th of June, 2 months ago actually, when we met at State House during the function that was held at State House. I believe that was his second last function because subsequently he presented himself at the Senate, and that was the last time the public ever saw him. The executive, under the leadership of the governor, remains responsible for implementing laws and managing day-to-day county operations. I call upon all leaders and institutions, specifically the Speaker of County of Siaya, Honorable Jojo Kode, to respect this separation of powers and to safeguard the institutional boundaries that ensure good governance and constitutional order. There has been a public agitation and public debate on the need for the two principals, the governor and the deputy governor, to work in harmony for the betterment of Siaya County. Because when the governor and the deputy governor are pulling in different directions, service delivery is obviously impacted. Igogenderete gutegerera mangana maya kurwa KCFM enka yomugusi. Mwanchomo tegerelia bamenyi kurwa sensemo ya mugonga egotoka imeyabo machoge barabwe county ya Kisii niko baruro kubori guchiasa serikali kubakonya akobabekere getuo ky'abanyanyimba senseme yobuna nchereyemo yogokore bikora byobusalia ebibabere bikone kiwa senseme ya samatuka mange bagokwana nabaliki bamangana maya abamenyi abukora senseme ya mugonga niko bateberuna niko bakonyora chinga kichinko ngwigoro ya sebagwa koroboti ekarobosalibo ena kiwa senseme yo kubwatekana no gotaba okwegetuo ky'abanyanyimbo mbarabale nasebale chinga kicho niko bayiga bamenyi abubaruro kubori abachaso mujumba obo Sike Obadia Barongo uchikirania ira ya yabalierete asobwango yogo chakoba chakiliye getuke abanyanyimbo asenseme ya mugonga asa marieta ngoro kubidris masese koru mugonga market igaiga omwana naro chiete roche igora kaguroche egekore ikike igoro nande kerobwa kire mbono mambi nande yanyarikanire ngoyo ndo ngentire utubekire police post kekogera none kero tutaita abasikari ikoirenga abasikari kabarumagena garite yo twatebi ugochia gochia utari gwanchoro cie police post yorete ne gari eri gwate yatebetu ninduto tu arobo maene bwito kekogera muna mama mboga yani ntobwati none sitokororera chitaya nchiyo police post teyo none kare gintu kiabeire kyomubasukano abasikari bakoira chinga kiguikaga iga samungana ye police post twabere tugukwana bwire mushimwa ito muchumbe barongo tu promising ngoto bekirole police post iga ese town ite ya mugonga ase nginje town yenene ntubwati basikali ono nabana biashara batete kubeke biashara binene ga town bagusunyi kubeka ase nginje security ere inse geto gusaba utubekire police post ase town ito iga egere biashara bigenderere asinga kichonzi igogenderete gutegerera mangana maya kurwa KCFM enka yomugusi. Ronald
Mayaka. Karatogo tigana nayo mwanchumo tigararia nsemo y'abamenyi kurwa Kitutu Chache South imeje county ya Kisii nigo bayakire serikali mbuyamona sokoroseriwa chipara sechinsemechio chinga kiboigo baruro kobori gochiasa serikali kuigora chipara ao echo chire yositenere ne serikali ya sebunge yo ye county ya Kisii kurwa sorogongo rwa Kitutu Chache South bagukwana muneme saitu ya mangana magia bamenyi abo bakora abantu mona siasa kurukwa Timothy Chachi nigo bamuganirio muraibense ya Kenya uchiabo igo kwigora chipara chigo so ase chire nene ya Nyakoe gotoka senseme ya Kitutu Chache South elinde korro byobosombi na kwimuka igoro ebirengo byobonchero lya guchia sabantu bakwire bintu byabase chire yo ya Nyakoe. Tigangire chinga kichiana chiabene kumuiraniria tukuvu rais Dr. William Samoei Ruto ngambi ya muno akaro twarerete para ya marani Nyakoe ebekwirani naande okorire boigo tunashukuru twatebire ngambi ya muno naande mbi ya muno kiandike iko elia kabere mutukuvu rais ngochore Kitutu Chache South koigora kor launch echire enene kabisa iratumeke nonya East Africa togo gosaba echire yembia lakini omwelweli dugo mesigo ya itoto ikonyara korwankaria echechiro paranjikora digi paranjiyo tukuvu rais twarenga gosaba otoigorere chiparechi unabono epare koru matongo gocha Nyakoe teligweteka eyue gocha go connect na abantu baitu abwanjari tokore biasara epare koru Nyakoe iranda teligweteka eyinero egocha kogera amatoka itu na bintu binde bichechiro Nyakoe igogenderete gotegerera mangana maya kurwa Kisii FM enka yomugusi kireka ni komunisa tumwanchamo tegeri chabutukira senchira usase chinsa isato chabona mambia na ichabu nongo kolera mangana maya senchira yobo ikara nukorengana bona tukira semesa itu ya mangana maya igonko gwakira mbuyamona sengenchi gwachorako yategerera ime ya Kisii FM enka yomugusi endra gwateranire tumirane chiko bachinsenya chabona mambia ilinde nkomanyia ya muna yanda manga senchira yobwenge tumanya gukoro muroberio eli italiane nigonkoro kwa Ronald Mayaka omwelio bwa mangana maya bunaletwa sole na Kisii FM enka yomugusi Eye Kisii FM enka yomugusi ebirengo bya 94 enuguteyemo Aye no mwegeni we kanisa ya Catholic bono Kisii FM wetera somoroberi wo borose bwekerisia nigo togo kwaribaga erio koigwekana